Tuaj saib pob tsuas, pob tsuas nyob Mab Thaj Thum na, pob tsuas zoo nkauj khuam na, pob tsuas loj tiag no. Puag saud siab siab thaj tsam 200 mev, 300 mev os, siab qhov siab. Xyov pes tsawg pua lawm, tsis tau thej tab sis siab tas. Pem no pob tsuas loj loj. Mab Thaj Thum ces no lub pob tsuas loj tshaj plaws na. Puag pem pem rab los, tsis lub puag nrad thiab mas les nrad. Nws kev tsheb, kev tsheb yag kawg thiab. Puag nrad tsis pom pob tsuas tas li. Tseem siab tshaj tus ncej fais no ntawm ob tauj. Lub puag nram no thiab. Ib lub puag nram no, mas rub kom ze zog. Nrad tshuav lub puag nrad thiab, ntshe tej txog nrad thaij tshiab lauj. Saib no txog puag nrad thaij dua.